4, 5, 6, 7, 8. ¡Vamos! Realmente es un proyecto muy padre, el nuevo Carnaval de Mérida. Participar en las coreografías del show latino es algo que realmente se contagia. Lo que más me gusta del carnaval es que es una semana llena de alegría, donde puedo compartir con mis amigos, con mi familia y pasármela increíble. Pues ser parte de un carnaval tan grande como el de Mérida, pues es un honor. Y la verdad es que me encanta, esa alegría, esa emoción, que vengan al carnaval, va a estar muy padre.